Хъӕлдзӕг, ӕргомзӕрдӕ ӕмӕ активон ахӕм адӕймаг рахонӕн ис налӕвӕрды абоны уазӕг Гуыбеты Зӕринӕйы. Уый у республикӕйы зындгонддӕр блогертӕй сӕ иу. Йӕ аудиторийы ис 40 000 адӕймагӕй фылдӕр. Блогер уый ссис ӕрӕджы, фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ссис популярон. Йӕ тӕлмӕнтыл куыд ӕргомӕй дзуры ӕмӕ йемӕ ныхас кӕнын куыд ӕнцон у, уый йын ахъаз кӕны, чи йӕм кӕсы, уыдон нымӕц фылдӕр кӕнын. Йӕ статустӕм ӕмӕ йӕ публикацитӕм цымыдис кӕнын райдыдта мингай адӕм. Уӕд бамбӕрста йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс цы архайд у, уый йын пайда хӕссын дӕр кӕй райдайдзӕн, уый. Йӕ архайды фӕстиуӕгӕн Зӕринӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сорганизаци кӕны хӕрзаудӕн акцитӕ дӕр. Йӕ командӕимӕ йын бантыст медицинон ӕмӕ социалон ӕххуыс бакӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн финансон фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Зӕринӕ абон ӕффӕндзӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн раргом кӕндзӕн блогеры архайды сусӕгдзинӕдтӕ. Зарина, гас нӕм цу. Цӕттӕ дӕ сывӕллӕттимӕ фембӕлдмӕ? Уе. Сӕ фарстытӕн сын раст дзуаппытӕ лӕвӕрдзӕ. Мӕ бон куыд у, афтӕ. Уе. Ӕгас нӕм цу, Заринӕ! Нӕ алӕвӕрды уазджытӕй алчидӕр фыццаг рады радзуры йӕ царды тыххӕй. Ды дӕр ма нын цыбыртӕй радзур, кӕм райгуырдтӕ, кӕм схъомыл дӕ, цавӕр ахуырад райстай? Райгуырдтӕн Уӕрӕсе, Ленинграды, уӕды рӕстӕджы Санкт-Петербург хуынди Ленинград. Фӕлӕ афтӕ рауади мӕ рсыдтӕн ардӕм, нырма гыццыл куы уыдтӕн, уӕд дыккӕгӕм къласмӕ рсыдтӕн ардӕм. Фыццаг къласы Ленинграды бастдӕн ахуырмӕ Уӕрӕсе, фӕлӕ сте рсыдтӕн ардӕм. Фарастӕм скъолайы ахуыр кодтон, 2007 азы фӕдӕн. Мӕй фӕстӕ ссыдтӕн фӕстӕмӕ Уӕрӕсмӕ, Санкт-Петербургмӕ, кӕм райгуырдтӕн, уырдӕм. Мӕ уӕлдӕр ахуырад уым фӕдӕн, Международный университет ахуыр кодтон. Бинонтӕ дӕр скодтон Уӕрӕсе, дыууӕ сывӕллон мын и. Чызг 12 азыл сӕумӕ, лӕппу дӕс азыл сӕуы. Дыууӕ азы размӕ фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн Ирыстонмӕ. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ дӕр ахуыр кӕной ам, хъомыл кӕной Ирыстоны, мӕхуыдтӕг кӕм схъомыл дӕн, уым. Тынг мӕ фӕнды мӕ ирон ӕвзаг хорз зоной, нӕ традицитӕ ма рох кӕной, мӕ Ирыстоны зӕххыл рӕзой. Растӕй куы зӕгъон, уӕд уырысы кӕй фӕсырдтӕн, ӕви тыххӕй. Ӕрдӕг-иу иронау зардтон, ӕрдӕг уырыссагау тыххӕй мӕ хӕдзары мӕ сывӕллӕттӕ рӕзтысты мӕ сабидонмӕ хъуамӕ бацыдаиккой мӕ хъуыды кодтон, зӕгъын, куы нӕ зоной уырыссагау, мӕ иннӕты куы нӕ ӕмбарой, уӕд уырыссагау дӕр хъӕуы семӕ дзурын. Мӕ-иу тӕрсгӕ дӕр кодтон, тыххӕй мӕ уырысы сырдтӕн мӕ хъуыды кодтон, семӕ ӕрмӕст уырыссагау куы дзурон, иронау дзӕн нӕ зонджысты, Не мбарджысты мӕм афтӕ дӕр нӕ фӕндыди мӕ иронау дӕр зардтон ма афтӕ сахуыр дӕн мӕ дыууӕ ныхас иронау скӕнын, дыууӕ ныхас уырыссагау мӕ дыууӕ ӕмсӕрын, фӕлӕ дӕр афтӕ хӕццӕ зард кӕнын. Мӕ худинаг мӕм фӕкӕсы, уый тыххӕй мӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн мӕхӕдӕг арӕх фӕзурын иронау журут, иронау не взаг куы ферох кӕнӕм, уӕд куыд ирӕттӕ не стӕм, зӕнфыццагы дӕр нӕ наци не взаги аразгӕ у. Мӕхуыдтӕг сын афтӕ фӕжурын байдон, мӕ мӕхӕдӕг рӕстмӕ журын нӕ зонын. Худинаг мын уӕд, фӕлӕ ӕз дӕр ахуыр кӕнын. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ дӕр схъомыл уой ам, Ирыстоны сӕуой скъоламӕ, ӕмбӕлттӕ сын уа. Мӕ мӕхи дӕр тынг фӕндыди, тынг мӕ цыдтӕн, Чъреба тынг бирӕ уарзын, ӕмбӕлттӕ мын бирӕ баззади, мӕхицӕн дӕр амынчондӕр у. Уырысы хорз у, фӕлӕ Ирыстоны сӕдӕхатт хуыздӕр. Джиоты Эдуард, ды каст фӕдӕ Санкт-Петербурджы ӕхсӕнадӕмон университет ӕмӕ райстай рӕгъдадон менеджменты дӕсныйад. Фӕлӕ равзӕрстай блогеры куыст. Цӕмӕн? Эдуард, ӕвӕццӕгӕн дӕ сраст кӕнджынӕн. Ӕз блогерство куыстыл нӕ нымайын. Уый у скорее хобби. Стӕй Ростовмӕ куы рцыдтӕн, уӕд райдыдтон уыйас рӕстӕг хорз кӕнын блогерствойыл Инстаграмы. Раздӕр, раздӕр сагӕй дӕр кусгӕ кодтон Уырысы, куыстон спортивный компани Adidas, мӕ куыстмӕ-иу цыдтӕн, уыйас рӕстӕг мын нӕ уыди. Ам та, ам мын и магазинтӕ фылдӕр рӕстӕг мын и. Иронау нӕ зонын, куыд зӕгъон, делегировать. Вот делегировала свои обязанности, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ мӕ магазинтӕ кусы, мӕ мӕхуыдтӕг та фылдӕр рӕстӕг мӕ хоббийӕн посвящать кӕнын. Стӕй бирӕ уарзын адӕмимӕ дзурын, адӕмимӕ связь кӕнын. Мӕ мӕнӕ Инстаграмы уылты мын уайы. Мӕ стӕй Инстаграмы уылты куыдӕй зонут уӕхӕдӕг дӕр, афтӕ реклама аразын гӕнӕн ис мӕ мӕ магазинтӕ Инстаграмы уылты продвигать кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ Мӕ бон у зӕгъын, мӕ Инстаграм у хобби, фӕлӕ ӕххуыс у мӕ куысты мидӕг дӕр. Дудайты Ацӕмӕз. Куыд ныййарӕг ӕмӕ хистӕр кары адӕймаг афтӕ, куыд хъуыды кӕныс, нӕмӕнгхъӕуӕг у махӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уӕлдӕр ахуырад райсын, ӕви нӕ бон у нӕ куыд саразӕм, зӕгъӕм, блогеры куыстӕй дӕр? Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ уӕлдӕр ахуырад райсын у нӕмӕнг. Дӕ бон у мӕ хорз дзурай, хъӕлдзӕг адӕймаг уай, дӕ бон у рӕсугъд ӕрдз ӕвдисай, Инстаграмы дӕ блогы, дӕ бон у адӕмы худын кӕнай, фӕлӕ дӕм ӕмбӕлон ахуырад куы нӕ уа, уӕд кӕмдӕр раст нӕ зӕгъджынӕ, кӕмдӕр дыл чидӕр гӕнӕн ис мӕ бахуда, дам дӕм кӕсджысты мӕ журджысты, ай, дам, йӕхӕдӕг куы ницы зоной, дам, уӕлдӕр ахуырад куы нӕ райста, уӕд, дам, ӕз, дам, ӕй куыд хъуамӕ бафӕзмынон. Мӕ уый тыххӕй цы фӕнды ма аразай, ӕссарды цыфӕнды професси кӕнӕ хобби ма равзарай, уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ фыццаджы дӕр у уӕлдӕр ахуырад райсын. Хъӕцмӕзты Оля, зӕгъӕм, мӕн фидӕны фӕнды блогер суӕвын, бауынаффӕ мын кӕн ӕндӕр бирӕ блогерты хсӕн куыд архайон, цӕмӕй ӕнтыстджын уон. Ӕвӕццӕгӕн дын мӕхи кой ракӕнджынӕн, никуы мын уыцы уынаффӕ нӕ уыдис, ӕмӕ кӕмӕйдӕр хуыздӕр уон, мӕнӕн дӕр блогертӕм кӕсон, мӕ алӕмӕ уыдон куыд кӕнынц, уыдонӕй хуыздӕр уон, кӕнног уыдонӕй фылдӕр мӕм кӕсой, мӕнӕн ахӕм хъуыды никуы уыди. Ӕвӕццӕгӕн ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр дын мӕ бон нӕу исты уынаффӕ ракӕнын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ам Ирыстоны иуыл хуыздӕр у мӕ Куыд дӕ цы хуызӕн дӕ, ахӕм дӕхи вдисай. Ма хъазай, сценаритӕ ма хъуыды кӕнай, мӕнӕ сӕ блогертӕ контент хонынц, ахӕм сӕлдӕрты ма хъуыды кӕнай, мӕнӕ дӕ кӕд фӕнды цыдӕр равдисын хорзӕй, дӕ равдис. Куыд у, афтӕ равдис, цы хуызӕн дӕ, дӕхи афтӕ равдис. Ма дӕм зӕрдӕмӕ иуыл фылдӕр ӕви цӕуы? Ну, уый мӕм афтӕ кӕсы. Уый ӕз никуы хъазыдтӕн на камерумӕ, никуы ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕ хъуыды кодтон, алӕ мӕ нӕ равдисджӕн, мӕ куыд фӕсӕуджынӕн сӕ зӕрдӕмӕ. Иуыл хуыздӕр уынаффӕ у, чи дӕ, уый у. Сӕрды цы хуызӕн дӕ, Инстаграмы дӕр, нӕ камеру дӕр ахӕм у. Адӕмӕн иуыл фылдӕр сӕ зӕрдӕмӕ ахӕм адӕм сӕнч. Уӕхи сӕййа сисут, сымах дӕр хо кӕсут Инстаграммӕ, Тиктоктӕм, Ютубтӕм. Мӕ чи уӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр сӕ, цы хуызӕн блогертӕ кӕнӕ адӕм фылдӕр уӕ зӕрдӕ сӕнч, кӕдон афтӕ сӕм кӕсут, ми ӕмбарут, ай мӕнӕ цыдӕр хъазы на камеру, цӕмӕй цыдӕр сценарийы мӕ уымӕ гӕсгӕ йӕхи вдисы. Мӕ сымах та хатут, ай мӕнӕ Саг сорд не вдисы, саг нӕ журы, мӕнӕ хъазгӕ кӕны. Уый уын приятный дӕр у. Кӕнӕ мӕнӕ куы уынут адӕймаг йӕ сорд ӕвдисы, куыд у афтӕ журы, куыд у афтӕ ӕвдисы. Стевӕццӕгӕн уый ма аразгӕ у, уымӕй мӕ дӕ кӕм фӕнды мӕ блогер уай. Уырысы кӕнӕ Ирыстоны, уыдхӕй мӕм афтӕ кӕсы, мӕ уыдон кӕрӕдзимӕ тынг дард лӕууынц. Цхуырбаты Динӕ, дӕ куысты мидӕг дӕ цы разӕнгард кӕны ӕмӕ дзиуыл тынгдӕр цы уарзыс? Кӕд блогерствойы тыххӕй дзурын, уӕд иу хатт дӕр мӕ зӕгъон куыстылӕй нӕ нымайын, фӕлӕ уӕддӕр хобби у, мӕ сразӕнгард кӕны ӕвӕццӕгӕн адӕмимӕ иумиагдзинад. Стӕй ма блоггӕуылты бирӕ хорз хабӕрттӕ рауади саразын, кӕмдӕр благотворительность, кӕмдӕр-иу кӕмӕндӕрты баххуыс кодтам хорз адӕмы кӕрӕдзийыл бӕттын, ну, афтӕ хъуыды кӕнын. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ уый разӕнгард кӕны. Кокойты Джамбулат. Мах зонӕм, ды спорт тынг кӕй уарзыс. Архайдтай спорты хицӕн хуызты. Радзур-ма нын, ацы фадыджы дын цы ӕнтыстытӕ уыд? Афтӕ дӕр мӕ бон нӕ зӕгъынмӕ мын стыр ӕнтыстытӕ уыд. Иу тыххӕй мӕ профессионалон спортӕй никуы заниматься кодтон. Уырысы куы сӕрдтӕн, уӕд фарастаз куыстон спортивный компания Adidas, ӕвӕццӕгӕн ӕй иуылдӕр зонут уыцы спортивный компания. Мӕ, мӕ куысты фӕрсынӕн уыдис возможность алыхуызон секциятӕ посещать кӕнын, бокс, кроссфит, бег. В общем, тынг бирӕ секциятӕ ӕмӕ ӕз уыдтӕн тынг активный адӕймаг, фӕндыди мӕ алкӕдӕм дӕр цӕуын, алы спортӕй дӕр заниматься кӕнынмӕ. Цыппар азы боксмӕ дӕр цыдтӕн, кроссфитмӕ дӕр цыдтӕн, футболмӕ дӕр цыдтӕн. Кӕддӕр лучший голкипер дӕр уыдтӕн, мӕ ма лисгӕ дӕр кодтон. Та Инстаграммӕ нӕ хъус дарӕм, ӕрвылбон дӕр ӕм бахизӕм ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕрӕджы схӕснаг кодтой дӕхи кӕй смӕлӕг кӕндзӕ, уый фӕдыл ацы хъуыддаг ахӕм хуызы цӕмӕн сарӕзтай? Тынг мӕллӕг никуы уыдтӕн, мӕ нывӕсахъхъӕн дӕр кодтӕн, дӕр мӕ алхатт дӕр фӕндыди гыццыл мӕллӕг дӕр куы уаин, цъус ма мӕллӕг дӕр фӕнды мӕ уон, фӕлӕ мӕллӕг никуы уыдтӕн, алхатт дӕр хӕрын уарзтон, ерын дӕр тынг уарзын. Мӕ цӕмӕй мын стимул уой, мӕнӕ сисунмӕ мӕхи смӕллӕг кӕнун, уый тыххӕй систон мӕ уыйас аудиторийӕн мӕ блогы загътон, Мӕнӕ мӕхи хъуамӕ смӕллӕг кӕнон, мӕ кӕд мӕхи не смӕллӕг кӕнон, уӕд системӕ ныхса байуарджынӕн. 70 000 сомыл схӕснаг кодтон, зӕгъын, кӕд нӕ рамбулон, кӕд нӕ смӕллӕгон, сас мӕ фӕнды, уыйас 12 кило кӕд не смӕллӕгон, уӕд уын, зӕгъын, усы хса байуарджынӕн. Мӕ вӕццӕгӕн цӕмӕй мын мотиваци уа, нӕуи 40 кило йеддӕмӕ нырма не смӕллӕг дӕн, мӕ мын иумӕ йеддӕмӕ нал баззади, мӕ тынг тыхсын, фӕлӕ мын уӕддӕр ныфс ис, мӕ мӕ бон Сочинимӕ смӕллӕгон, кӕнногдӕр та ме хсӕ байуарджынӕн. Алы бон дӕр мӕм нӕй фӕфыссын байдайын, Зарина мӕ куыд дӕ, Зарина мӕ дӕхи куыд хатыс, мӕ бон цы бахордтай, бирӕ ма хӕр, исты фынгтӕм куы бахонӕд мын алыхатт дӕр зӕгъын, Зарина кӕрзын ма бахӕр. Мадзан бузныг, иуылдӕр мыл кӕй хъуыды кӕнут, мадам фембылдтон, чи нӕ мадам дих саратчи нӕ мадзан раст у. Афтӕ мӕм кӕсы, ма афтӕ мӕллӕг кӕнын хъӕлдзӕг у. Иуыл ӕхсызгондӕр мӕм ацы хабары зонут цы кӕсы. Цасдӕр адӕймагӕй мӕм ныффыстой, мах дӕр, дам, фӕнды смӕллӕг кӕнынмӕ, дам, мах дӕр демӕ мӕллӕг кӕнджыстӕм ӕхсӕз адӕймаг загътой, фӕйнӕ 10 000 уыдон дӕр кӕй ӕвӕрынц. Мӕнӕ, дам, кӕд не смӕллӕгӕн, уӕд, дам, дӕ подписчиктӕн мах номӕй дӕр фӕйнӕ 10 000 байуарджынӕ. Мӕ ма уыдон ӕддейӕ ноджы ахӕм адӕми, кӕдон мӕм фыссынц, ӕз дӕр, дам, нал хӕрын, нал дӕр кӕрзын, нал дӕр сӕкӕр, ӕз дӕр, дам, мӕхи мӕллӕг кӕнын. Алы бон, дам, дӕумӕ кӕсын, мӕ, дам, мын ды мотиваци дӕттыс. Вот, в общем, мӕм тынг хъӕлдзӕг кӕсы. Бететы Амандӕ, куыд дӕм кӕсы, интернеты дӕм чи кӕсы, уыдон дӕ бафӕзмдзысты? Афтӕ мӕм кӕсы мӕ уый. Ууыл тыххӕй мӕм мӕхуыдтӕг дӕр содӕммӕ кӕсын ис, ахӕм блогертӕ кӕд уым мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуынц, мӕ сӕм кӕсын мӕ бирӕ цыдӕртӕ бафӕзмынын, цыдӕртӕ мӕхицӕн на заметку райсын байдайын. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕнмӕ дӕр чи кӕсы, уыдонӕй дӕр ахӕмтӕ ис, кӕд уым мӕ бафӕзмынынц. Уыцы хъуыдымӕ бирӕ цӕмӕйдӕрты уромы. Вӕййын байдал цыдӕр мӕ фӕнды равдисын, мӕсти ахъуыды кӕнын, рӕзгӕ фӕлтӕрӕм гӕнӕн ис мӕ бакӕса, гӕнӕн ис чидӕр бафӕзмына, фынгты куы бадын байдайын, уӕд кӕмдӕр цыдӕр мӕм раст нӕ фӕкӕсы, фӕлӕ худӕг дӕр вӕййын байдал, мӕ мӕ фӕндын байдал равдисунӕй мӕсти ахъуыды кӕнын ницы пайда у. Нӕ фӕлтау ӕй исчи гӕнӕн ис ма бафӕзмына, фӕлтау ӕй нӕ равдисдзынӕн кӕд худӕг уӕддӕр. Сиукъаты Милана, зӕгъгӕ дын ис фадат, цӕмӕй дӕ цардист фӕйвӕты цы фӕивис? Милана мӕ сӕрд тынг уарзын, вӕццӕгӕн, вӕццӕгӕн ницы фӕивин. Ерын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕй дӕр фӕндид мӕ хъӕзныг дӕр уа, ноджы зӕнджын дӕр уа, дам, фӕндид мӕ на Канарских островах куы сӕрин, сӕмӕн нӕ, фӕлӕ Раздӕхгӕйӕ, мӕ сӕрд мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Уыдон дӕр мӕ нӕ хъӕуынц. Нӕдӕр мӕ Канарские островатӕ хъӕуы, нӕдӕр мӕ Гавайские островатӕ хъӕуы. Мӕ сӕрд Ирыстоны мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Мӕ сывӕллӕттӕ нӕниз сты, хорз адӕм алыварс ис, мӕ бинонты уарзын, мӕ хӕдзар уарзын. Ницы мӕ фӕндид фӕивын. Цы мӕ фӕнды фӕивын, уый та Уый та афтӕ нӕ дзурын, уый та фӕивджынӕн. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, цельтӕ, дам, сывӕрдтон, мӕ, дам, сӕм ссӕуын, вот ӕз афтӕ сӕрын. Исты мӕ кӕд фӕнды фӕивын, мӕ мӕ кӕд фӕнда ӕввахс рӕстӕджы фӕивын, уӕд ӕй систӕм йӕ райдайдзӕн ивын. Афтӕ та иу хатт дӕр ма зӕгъон, мӕ сӕрд мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы. Дудайты Лана, махӕй куыд зонӕм, афтӕмӕй дӕуӕн и дыууӕ хъӕбулы, лӕппу мӕ чызг, мах кармӕ ӕввахс. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ бинонты ӕхсӕн цы ахастытӕ хъуамӕ ӕмӕ сӕ фыццагдӕр цы фӕдзурыс? Лана ӕвӕццӕгӕн фыццаджы дӕр у кӕрӕдзи ӕмбарой бинонты хсӕн, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕной, кӕрӕдзи ма хъыг кӕной. Ирон афтӕ куы зӕгъон, мӕ мӕнӕн мӕ сывӕллӕттӕ кӕрӕдзи хорз ӕмбарынц, уӕд гӕды ныхас у. Ӕвӕццӕгӕн мӕ уыцы ныййарджытӕ бамбардзысты, дыгай-ӕртыгай сывӕллӕттӕ кӕмӕн и. Кӕрӕдзи хсӕн дӕр ахӕм хыл фӕвӕййынц. Мӕнӕ бынтон нисӕй тыххӕй дӕр кӕрӕдзимӕ фӕвӕййынц. Мӕ бон куыд у, афтӕ сын ӕмбарын кӕнын, мӕ кӕрӕдзийӕн сымахӕй ӕввахсдӕр ничи, фӕлӕ дӕр хыл кӕнынц. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕз мӕхи сӕ исын, мӕнӕн дӕр ис хо. Мӕ гыццылтӕ куыд стӕм, уӕд-иу мах дӕр кӕрӕдзи ахӕм нӕмгӕ дӕр-иу фӕкодтам, кӕрӕдзи тынг хыл кодтам, фӕлӕ мӕнӕ ирын схъомыл стӕм, сыстыр стӕм, мӕ кӕрӕдзийӕ ӕввахсдӕр нын ничи ис. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр куы сыстыр уой, уӕдӕй бамбарджысты. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджы дӕр у ӕмбаргӕдзинад. Кӕрӕдзи куыд ӕмбарой бинонты хсӕн, ӕрмӕст бинонты хсӕн дӕр нӕ, ӕмбӕлтты, ӕмгӕртты хсӕн, сыхӕгты хсӕн. Рӕзгӕ фӕлтӕр стут, мӕ куы схъомыл уат, уӕд мӕ ныхӕстӕ бамбарджыстут. Кӕд ирын уӕ хоты уе фсымӕртимӕ сымах дӕр рахъӕлӕба вӕййут, хыл кӕнут искӕмӕ, уӕ афтӕ у, мӕ афтӕ бынтон нисӕй тыххӕй дӕр кӕрӕдзимӕ смӕсты вӕййут. Ой, ис уын афтӕ кӕстӕр ӕфсымӕртӕ кӕнӕ хотӕ, нӕ? Ой, хомӕ, уӕдӕй бамбарджыстут, куы сыстыр уат, уӕд кӕрӕдзийӕ ныввахсдӕр уӕ ничи никӕм нӕ уыди. Блогеры куысты фӕрцы ды фӕуадзыс бирӕ хӕрзаудӕн акцитӕ, баххуыс кодтай бирӕ тыхст бинонтӕн. Ацы хъуыддаджы дыл иуыл ирддӕр тӕлмӕнтӕ цы ныууагъта ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ иуыл арфдӕр цы айстай? Уагътон благотворительный акциятӕ кӕнӕг, ӕз баххуыс кодтон бирӕ бинонтӕн, уӕд фӕтыхсын. Афтӕ мӕм кӕсы, мӕ бынтон раст нӕу, бынтон раст нӕу, нӕ фӕлӕ раст нӕу. Уый тыххӕй мӕ сӕ уыйас ӕз нӕ уагътон, куыд адӕм. Мӕ Инстаграмы фӕрсы, мӕ аккаунты фӕрсы ражурын тыхст адӕмы хабӕртты, тыхст адӕмы сӕрды тыххӕй. Мӕ хорз адӕм чи бакӕсы, кӕй бафӕнды баххуыс кӕнын, уыдон мӕм ныффыссынц. Чи мын ӕхца раппарын байдайы, чи мын ныффыссы, мӕн афтӕ-афтӕ мӕ бон у фӕкӕсын, мӕ сӕ фӕрсы рауайы бирӕ хорз хабӕрттӕ мӕ бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ. Мӕ уый тыххӕй мын вӕййын байдайы афтӕ неудобно. Неудобно вӕййын байдайы, исти мын куы зӕгъы, мӕнӕ ды, дам, уазыс, уыйас хорз хабӕрттӕ мӕ мероприятиетӕ сӕ нӕ уазын. Хорз адӕмы фӕрсы рауайынч мӕ хорз адӕмы фӕрсы уыйас адӕмӕн баххуыс кӕнӕм. Зоныс мӕ иуыл фылдӕр дисы сыбаппӕрста. Мӕнӕ акцатӕ кӕмӕн-иу ауагътам сымӕгуыр адӕмӕн, уыдон сӕхӕдӕг дӕр мын лӕвӕрттӕ арӕзтой. Мӕнӕ нӕуӕг азы размӕ сасдӕр бинонтӕ ӕртӕ бинонтӕй мӕм фӕзырдтой, мӕ кӕд дам гӕнӕн и, уӕд дам нӕ фӕнды, мӕ дам уӕ фенӕм, мӕ мын лӕвӕрттӕ сарӕзтой. Иуырдыги мын ахӕм неудобно уыди, зӕгъын, ин адӕм сӕхӕдӕг тыхстысты, мӕгуыр адӕм сты, мӕ сӕ куыд райсом, мӕ иннӕрдыги та ахӕм зӕрдиагӕй мын сӕ сарӕзтой, сӕ лӕвӕрттӕ ахӕм цин кодтой, сӕхуыдтӕг тынг дам нӕ фӕнды, мӕ дам уын балӕггад кӕнӕм. Ӕз ма мӕ подписчиктӕн-иу фӕзырдтон, афтӕ зӕныххуыс сын сымах бакодтат, сымах фӕрсы сын ахӕм лӕггад бакодтам, мӕ лӕвӕрттӕ та мӕнӕн аразынц, мӕ иу мын фӕфыссын байдайынц, Зарина, уымӕн, дам, ницы у, мах, дам, ӕй уынӕм, мӕ, дам, ды дӕр фыдӕбон кӕныс, мӕ, дам, бацин кӕн лӕвӕрттыл. Тынг ӕхсызгон мын уыдис, гыццыл сывӕллон мын ныв балӕвар кодта, йӕхуыдтӕг ӕй сныв кодта, бынтон гыццыл сывӕллон. Мамӕ бафарста, арӕх дам-иу нӕм ӕрбацӕуджыстут, уой арӕх-иу уӕм ӕрбацӕуджӕн, мӕ сагӕй дӕр куыд мын вӕййын байдаугӕнӕн, афтӕ сӕм базурын, мӕ сӕм басӕм байдан. Иу хатт дӕр ма зӕгъон, мӕ хоббийы фӕрцы, мӕнӕ блогерствойы фӕрцы бирӕ хорз адӕмы кӕрӕдзийыл сбастон, кӕрӕдзимӕ базонгӕ кодтон, мӕ иумӕйагӕй хорз хабӕрттӕ фӕаразын байдайӕм. Иу хатт дӕр ма сын стыр бузныг зӕгъон, чи кӕсы мӕ блогмӕ, мӕ чи рбалӕууы мӕ цуры, исты хорз хабӕрттӕ куы аразӕм, уӕд. Царды иуыл тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕныс? Иуыл тынгдӕр ӕвӕццӕгӕн рӕстдзинадӕн мӕ лӕгдзинадӕн. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ иуыл ахсджиагдӕр сӕрды уыдон сты. Алчидӕр нӕ рӕстдзинадыл куы хӕсса, алчидӕр нӕ раст куы дзура, раст куы араза, рӕстдзинады ӕрдыгӕй куы лӕууа, уӕд нӕ сӕрды уыдзӕнис бирӕ хуыздӕр. Лӕгдзинад алы кармӕ дӕр хауы. Сывӕллон уӕвгӕ дӕр гыццылӕй фынддӕстыл сӕуа, дӕсаздыл сӕуа, ссӕдздыл сӕуа. В прошлом году это девятый школайы одиннадцатый классмӕ фарон сыдысты лӕппутӕ. Я даже потом спросила, кӕимӕ дӕр хыл кодтой. Мӕ лӕппу уыдис иунӕгӕй. Мӕ сӕуыл дӕр фӕхыл сты, цыппар лӕппу мӕ ратъӕпп-батъӕпп кӕнынц, мӕ сӕ классаг рацыдис. Мӕ сын райдыдта дзурын, сай по-братски дам стӕ кӕнут, уый дам ыл дӕсӕй баст мӕ райдыдта разбираться кӕнын. Мӕ мах та дыууӕ чызгӕй лӕууыдыстӕм мӕ Хотелось сначала вмешаться, а потом мы просто слушали мӕ сыхаг чызгимӕ. Она тоже, кстати, педагог в первой школе, Оксана Зурабовна. Мӕ сӕм просто ма послушай. Мӕ сын афтӕ, ой, ерын дам, Уыйас цыдӕртӕ сын загъта тагъд-тагъд мӕ афтӕ, ой, ӕндамӕй сыппарӕй фӕнӕмут, кӕд там вӕйстеди, уӕд там один на один йемӕ рахизут тӕстӕртӕ ӕмӕ стӕй уыимӕ дӕр аныхӕстӕ кодта. Все разошлись, знаешь как, хо-хо, ладно, короче, нормально, этот пожал тому руку, кӕй надтой мӕ, в общем, дам, ладно, ма ссыдысты. Я считаю, уый у стыр лӕгдзинад. Мӕнӕ раст кӕм нӕу де мбал де фсымӕр уа, уымӕн зӕгъай, мӕнӕ ды раст нӕ дӕ. Лӕгдзинадӕй хъуамӕ любой ситуацийы дӕр разбираться кӕна. Гаглойты Кристинӕ, куыд ныййарӕг, афтӕ ныры фӕсивӕдӕн махӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Тынг мӕ фӕнды ныры фӕсивӕдӕн фыццаджыдӕр зӕгъын, ирон ӕвзаг ахуыр кӕнут, сыгъдӕг иронау дзурут, мӕнмӕ бакӕсут, мӕнӕ ирын, мӕ бон куыд у, афтӕ иронау дзурын, фӕлӕ дӕр рӕнхъыты уырыссаг ныхӕстӕ дӕр сывӕрын худинаг мӕм кӕсы, фӕлӕ ӕндӕрхуызон нӕ зонын. Гӕнӕнимӕ фӕстӕдӕр хуыздӕр сахуыр уон, мӕ хуыздӕр дзурон, фӕлӕ мӕ фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, ӕви уе взаг ахуыр кӕнут, ирон ӕвзаг ахуыр кӕнут, ме зонут. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй сӕ ныййарджыты макуы фӕхудинаг кӕной, цӕмӕй сӕ ныййарджытӕ сӕрбӕрзондӕй сӕуой, цӕмӕй хорз адӕмӕй схъомыл уой. Ӕрмӕст сӕ бинонтӕн нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстонӕн, мӕ ӕгас Ирыстонӕн дӕр нӕ, ӕппӕт дунейы. Куыд уыныс Ирыстоны сомбон? Куыд уынын, кӕнӕ мӕ куыд фӕнды мӕ фенун. Ӕвӕццӕгӕн растдӕр афтӕ куы зӕгъон, фӕндид мӕ мӕ фенун рӕсугъд сомбон нын уа. Адӕм кӕрӕдзи фылдӕр уарзой, адӕм кӕрӕдзимӕ фылдӕр цӕуой, хуыздӕр зӕрдӕ дарой, иронау сыгъдӕг дзурой. Мӕ нӕ традицитӕ ма рох кӕнӕм. Тынг мӕ фӕндид мӕ сас фӕндаз ма расӕуа, сӕдӕазтӕ дӕр куы расӕуа, уӕддӕр ирон ӕвзагыл дзурӕм, мӕ не гъдӕуттӕн кадмӕ аргъ кӕнӕм. Дӕ уарзон ирон фыссӕг. Скъоламӕ куы цыдтӕн, уӕд-иу ӕлхӕддӕр афтӕ зардтон Плиты Иссӕ, зӕгъын, мӕ уарзон ирон фыссӕг у, тыххӕй мӕ не скъола фарастӕм скъола Плиты Иссӕйы номыл конд уыди. Фӕлӕ куыд фестырдӕр дӕн, скъола фӕдӕн, бамбӕрстон ӕй мӕ мӕ уарзондӕр фыссӕг Плиты Иссӕй хуыдтон ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй мӕ ме скъола йӕ ном кӕй хаста. Афтӕ та иуыл тынгдӕр мӕ иуыл фылдӕр уарзын Хетӕгкаты Къостайы. Ӕмбарын ӕй, ирӕттӕ сӕ фылдӕр афтӕ фӕзурынц. Хетӕгкаты Къостайы, дам, иуыл фылдӕр уарзын. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ мӕ фӕндид хъыг кӕнын иннӕ фысджыты нӕмттӕ дӕр, уыдонӕн дӕр бирӕ произведениетӕ ис мӕ бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕдон хорз сты мӕ сӕ бирӕтӕ уарзынц, фӕлӕ мӕн куы бафӕрсӕд, мӕ бон у зӕгъын фидарӕй, Хетӕгкаты Къостайы ӕз бирӕ уарзын. Мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕ Уырысы нырма сардыстӕм Санкт-Петербург, афтӕ журын куы райдыдтой, уӕд сӕ фыццагдӕр сахуыр кодтон Рафаийау ӕмдзӕвгӕ. Абоны онг дӕр ӕй хорз зонынц, абоны онг дӕр ӕй журынц, мӕ мӕхуыдтӕг та иуыл фылдӕр уарзын Додой. Пессимист дӕ ӕви оптимист? Ӕвӕццӕгӕн, оптимист. Ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ оптимист. Дӕумӕ гӕсгӕ цы фӕуӕлахиз уыдзӕн, хорздзинад ӕви фыдӕх? Мӕнмӕ гӕсгӕ хорздзинад. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр нӕй. Мӕн тынг фӕндид, мӕ хорздзинад фӕуӕлахиз уа. Аргъӕутты хорздзинад алхатт дӕр фӕуӕлахиз вӕййы. Мӕ мӕ фӕндид, мӕнӕ сырд дӕр аргъауы хуызӕн уа алхатт дӕр. Дӕ уарзон ирон зарӕг. Хӕйттайд лӕппутӕ абоныл, цъыс-цъысгӕнгӕ физонӕг, майӕ ныуазут райсоммӕ, дарддӕр ӕй нӕ зонын. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй дӕуӕн ис дыууӕ магазины. Зӕгъӕм, мӕн стырӕй фӕнды бакӕнын магазин. Ӕртӕ уынаффӕ мын ратт, цӕмӕй мӕ хъуыддаг размӕ цӕуа. Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр дын уынаффӕ ратдзынӕн мӕ ма тӕрсай. Арӕх фехъусын мӕ, кӕйдӕр цыдӕр фӕнды байгом кӕнын, цыдӕр фӕнды саразын, фӕлӕ нӕ зонын, рауайджын, нӕ рауайджын, райдауын, ма райдауын, тӕрсын, куы нӕ сын рауайа. Райдау. Мӕ фенджынӕ, мӕ базонджынӕ, рауайджын кӕнӕ нӕ, чи нӕ райдыдта, уыдонӕн точно ницы рауади. Фыццагдӕр ӕвӕццӕгӕнӕй мӕ дыккагдӕр та хорз адӕмы дӕ фарсмӕ ӕртымбыл кӕн. Мӕнӕн фыццаг магазин дӕр, мӕ дыккаг магазин дӕр иунӕгӕй гом не сты. Ме мбӕлтты фӕрсы, сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕт мӕ фарсмӕ чи рбалӕууыди, мӕ ныфс кӕуыл у мӕ бон сывӕрын, Цъындсастӕй дӕр уыдонимӕ мын рауадис саразын, цы сарӕзтон, уыдон. Мӕ ӕртыккаг та, ӕвӕццӕгӕн, у энтузиазм. Кӕд цы энтузиазмӕм райдайа аразын, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, мӕ дын цыфӕнды хъуыддаг дӕр рауайдзӕни. Кӕд адӕмӕн ӕвзӕр нӕ хӕсса уыцы хъуыддаг, уӕд. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис алӕвӕрдмӕ кӕй ӕрбацыдтӕн. Тынг цымыдисон персонаж нӕм уыди Заринӕ. Йӕ фарстатыл сдзуапп кодта, уыдонӕй мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис мӕхи фарста. Сдзуапп мын кодта, уӕлдӕр ахуырад хъӕуы райсын ӕви нӕ, ӕмӕ уый у тынг цымыдисон фарста. Нӕмӕнгӕй хъӕуы адӕмы уӕлдӕр ахуырад райсын, нӕ уымӕй сӕрды зын вӕййын байдайы. Мӕнӕн тынг фӕцыдис абоны интервью мӕ зӕрдӕмӕ. Заринӕ у тынг цымыдисон ӕмӕ хорз адӕймаг. Мӕ стыр бузныг абон нӕ кӕй фӕхуыдтой ӕмӕ йӕ кӕй базыдтам, уый тыххӕй. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын мӕнӕн абон нын цы уынаффӕтӕ радта, уыдон нын сомбон куы сыстырӕм, уӕд нын нӕ сӕрды баххуыс кӕнджысты ӕмӕ сӕ мах дӕр пайда кӕнджыстӕм. Мӕн стыр бузныг. Махтам кӕй нӕ радтам, ахӕм фарстатӕм ӕнхъӕлмӕ кастам. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ, наоборот мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ тынг бирӕ фарстытӕ радтой, ахӕмтӕ кӕд уымӕ не нхъӕлмӕ кастӕн. Иуыл цымыдисондӕр мӕм фӕкасти мӕ уыдон дӕр мын мӕ блогмӕ кӕй кӕсынц. Нырма эфиры размӕ дӕр мын цы фарстытӕ радтой, зонӕм, дам, дӕ кӕсӕм, дам, дӕм тынг цымыдисон мӕм фӕкасти, 15 аздзыд сывӕллӕттӕ дӕр мӕм кӕй кӕсынц. Ӕргом ныхас кодтон сывӕллӕттимӕ, мӕ бон куыд уыди, афтӕ сын уынаффӕтӕ дӕр радтон. Ныфс мӕ ис, мӕ сомбон кӕй схъомыл сты хорз адӕмӕй ӕгас Ирыстонӕн. Тынг цымыдисон программӕ у, мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат. Иронау почти сахуыр дӕн. Инстаграмы уылты бӕттын нӕ афтӕ нӕу бӕттын, сбастон иу мӕхи адӕмимӕ. Що? Дӕ Инстаграммӕ нӕ хъус дарӕм, ӕрвылбон дарӕм, бахизӕм ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕрӕджы схӕснаг кодтай, дӕхи кӕй смӕлӕг кӕндзӕ, уый фӕдыл Ху нормально. Точно из серии Рафаэл. Цардӕй зымӕгӕй, гуыбырты змӕгӕй йӕ кӕрцы мидӕг, хей. Ныхасы бады зӕронд Хъуыбады, нӕ фӕндырдзӕгъдӕг, хей. Ныхасы бады зӕронд Хъуыбады, нӕ фӕндырдзӕгъдӕг, хей. Короче, зарыдыстӕм иуӕй скъола, иуӕй зарыдыстӕм тынгӕй хъуыды кӕнын. Уый дӕр сисджыстут.